Fróðleiksfúsi er heiti á verkefni sem á ætti sínir að rekja til Suðurnesjabæjar, nánar tiltekið til þekkingarsetur Suðurnesja í Sandgerði, en þar hefur staðið yfir náttúrugripasýning allt frá árinu 1995. Daniel Hjálmtýrsson er verkefnustjóri fræðslu og miðlunar í þekkingarseturinu og er hann tók við starfi árið 2022 fæddist hugmynd hjá honum þegar Hrafnssonur hans, sem þá var 6 ára gamall, var að spyrja út í þau fjölmörgu dýr sem eru til sýnis í setrinu. Daniel sagði okkur frá upphafinu og ferlinu af því að Fróðleiksfúsi er orðin af því sem hann er í dag og verður ókomin ár. Já, hugmyndi fæðist svona sumari 22 sjálfsir þegar ég tek hérna við sem verkefnastjóri í fræðslu og miðlun og sit hérna með stráknum mínum sem er þá 6 ára og er núna 8 ára og hann er að spyrja mig út í öll þessi dýr sem eru hérna í kringum okkur. Og ég hafði sjálfur sér ekki tíma til að svara öllu því sem hann hafði hérna, að spyrja og en svona vildi svarunum og hérna, eftir að ég hafði þá unnið þau verkefni sem ég var að gera þá fór ég að búa til svona smá sögu dýrin sem að hann hérna, vildi fræðast áttaði mig svo á því seinna að hann alltaf var miklu meiri tími sem fór í það en að svara barninu og hérna og hægt og rólega varð til eitthvað svona hugarheimur, eitthvað pæling, eitthvað þreifing að bara er þetta ekki sniðugt að gera fyrir önnur börn og sem sagt búa til eitthvað svona fræðslu leik eða fræðslu heim náttúrufræði á Suðurnesjum fuglalífið sem við erum að rannsaka hérna í þekkingarsetrinu á hverjum degi og gera svolítið vel úr því. Sko, ég sjálfur sér byrjaði þetta allt í uppbyggingarsjóði Suðurnesja. Það byrjar allt í sóknaráætlun hérna sveitafélaganna í sjálfu sér af því að þegar ég er búinn að skissa upp persónur, ég er búinn að gera handrita þess, ég er búinn að taka til upplýsingar og svona strúktúr á hvað ég vil gera, að þá það náttúrulega bara fjármagn til að láta hlutina gerast. Og við vorum mjög heppin að við fengum styrk frá uppbyggingarsjóði Suðurnesja til að fara í svona forvinnu eða svona grunnvinnuna sem var þá að hanna þetta allt saman. Og þá sagt, fer ég inn í grafíst hönnafyrirtæki sem kallast Jökulá í Reykjavík. Og þeir hanna fyrir mig sagt, allt sem við sjáum hér, sem eru þessi karakter og þessi heimur og búa til þetta viðmót sem að síðar þar svo að fara að forrita. Og við hjá Jökulá, þeir hjá Jökulá og við hérna í setrinu, förum svona í smá þangagang, hvernig getum við forritað þetta með í rauninni mjög lítið fjármagn og þá kom upp svo hugmynd að kynna þetta inn sem lokaverkefni fyrir útskriftarnemendur og tölvunarbraut í HR. Og viti menn, þetta varð mjög vinsælt þar og þau ákveða að slá til þarna mjög sterkur og flottur hópur að forrita verkefni fyrir okkur og í sjálfsögur var þetta svona hálfgert samvinnu verkefni. Verkefni sem að verður og er í stanslausri þróun og hérna og núna fengum við þar fregnir í síðustu viku að við fengum annan styrk til að fara í að þýða verkefnið því að það er til að mjög mikilvægt sérlega hérna á Suðurnesjunum að bjóða verkefni á öðrum tungumálum en einvörðung á íslensku þannig að þetta verkefni þegar að þekkingarsetrið opnar fyrir almenning í maí þá verður verkefnið að öllum líkindum í boði á bæði pólsku og ensku af því að hinga koma líka ferðamenn yfir sumartíman með fjölskyldum sínum og hérna og þá er þetta bara frábært tækifæri til að kynna íslenska náttúru og íslenskt fuglalíf sérstaklega fyrir þá gestum. Svo höfum við huga að þróa þetta ennþá lengra og hafa í boði ýmis svona púsl og gátur og leiki og spurningaleiki sem krakkarnir vinna þá í sjálfu sér eins og hálfgerð skólaverkefni í leiknum þá og vonandi fer það að rætast fljótlega. Þetta, við erum bara að taka þetta svolítið eitt skref í einu, að reynum að taka svolítið stór og dugleg skref í hvert skipti. En svona aðal, ég meina markhópurinn fyrir þetta, hver er svona aðal markhópurinn? Sko, markhópurinn er aðalega svona 4 til 12 ára börn. Já, hvar? Þú veist, á öllu landinu? Bara allstaðar. Allar heiminu þess vegna? Fróðleiksfús börn á Íslands, hérna, á Íslandi sem á öðrum stöðum, sko. Og hérna, og þetta er bara engum óviðkomandi.
og allir velkomnir að koma hingað og taka þátt og við sjálfum sér kynnum verkefni alltaf sem gagnvirkur fróðleikur fyrir fróðleiksfúsar fjölskyldur eða gagnvirkur fræðsluleikur fyrir fróðleiksfúsar fjölskyldur og þá erum við sjálfum sér að miða út miða á það að 4-12 ára hafi vald á því að gera þetta svolítið sjálf en samt sem áður bjóða upp á að í staðinn fyrir að fara kannski í bíó á laugardegi þá kemur þú hingað í þekkingarsetri og spilar fróðleiksfúsa með börnunum. Ég meina aðrir skólar á Íslandi, er þetta ekki alveg kjörin stund fyrir aðra skóla að koma hingað og fræðast svona dýrin? Algjörlega og við erum bara opin fyrir hverju sem og við fáum hér á vorin yfir 1000 leik- og grunnskólabörn í skólaheimsóknir og munum klárlega nýta þetta í þær heimsóknir þó að við höfum kannski ekki höfum svona svolítið hérna, skemmri tíma með þeim þá en við myndum vilja en það alveg að gera og þetta góð möguleiki fyrir kennara í náttúrufræði að koma hingað og spila fróðleiksfúsa og kynnast þar að leiðandi fuglalífinu á Íslandi mun betur, það alveg rétt. Þetta svolítið ný leið og hérna í kringum okkur eru dýr sem hafa verið hér í 20 ár eða 30 ár og það var nú hann reyn... Hvernig opnaði þetta setur? Þetta opnaði sem fræðslusetrið 1990 eða fræðarsetrið 1995 og það var náttúrulega hann Reynir Sveinsson, herra Sandgerði sem nýfallinn frá sem að kom þessu öllu upp hérna og hérna á mjög stóran þátt í að þetta safn sé til, þetta náttúrugripasafn og hérna eigum honum margar þakkirnar fyrir það og hugmyndin með þessu verkefni var svolítið að færa þetta gamla safn yfir í nútímann og nýta tæknina til að fræðast en ekki til að kannski eins og þú getur ekki farið með leikinn heim og verið upp í sófa. Þú verður að koma hingað, þú verður að leita að dýrunum, þú verður að nýta tæknina sem hjálpartæki og mér finnst það svolítið sterkt líka að láta krakkana svolítið vita hverju möguleikarnir eru á nýtingu þessara tækja. Þetta er ekki bara einhverjir leikir upp í sófa, þetta er líka tæki sem að geta virkað eins og alfræðibækur. Og hérna, og eins og þú sagðir, varandi bækurnir sem við vorum að lesa sem börn, með mynd af hrafni út í móa eða eitthvað staðar, þetta er í sjálf sér bara nútíminn á því. Þetta eru fræðslu bækur en samt sem aður spjaldtölvur. Já, þannig að iPadin eins og við þekkjum að spjaldtölvan, en það er alveg að nýta þetta til góðs. Það er dálítið mikil umræðum um hvernig mikil böl fyrir börnin hangi í þessu, en þarna eru börnin virkilega að bara nýta þetta. Algjörlega, og það var rosa stór þáttur í þessu hjá mér persónulega. Ég mjög smeykur við þessi tæki og hvernig þetta hefur áhrif á börnin okkar og mig. Og bara okkur. Já. Þannig að ég þurfti að fara svolítið svona öðruvísi leiðir að þessu þannig sé að veist, það er ekki verið að hvetja alltaf að kaupa neitt eða þrýsta okkur að taka sem þú farið eitthvað stig fyrir eða eitthvað slíkt. Heldur er í rauninni bara verið að nýta þetta sem námstæki. Þetta er skemmtilegt app, þetta er litríkt og það eru hljóð og það eru hérna, myndir og alls konar. En það er á engan hátt verið að nýta þetta í neinu öðru en bara til að fræða börnin og koma þeim svona í skilningu það að þetta er hægt. Þú getur nota tækin ekki bara til að spila Angry Birds eða Minecraft, heldur líka til að bara fræðast náttúruna í kringu þig. Og ég nota þetta svolítið sem svona, þetta er eins og að brjóta bara upp einhvern hlut fyrir framæðing. Við erum með hérna haug af alls konar flottum fuglum og dýrum en við rauninni þekkjum þau ekki með að horfa á þau mikið þannig að börn 6, 7, 8 ára gömul sem að standa hérna að horfa á fuglana vita þau sjálfur ekki mikið þá og þá hafa þau þetta svona töfra tæki til að hafa rosalega mikið magn af upplýsingum jafnvel, við hefum þurft haugabókum þegar við vorum börn inn í þessu litla tæki og geta þar alveg fræðast fuglana eins mikið og mögulegt er ef þau vilja og það hefur sýnt sig að þeim finnst þetta bara nokkuð skemmtilegt sem mjög ánægilegt líka fyrir mig og okkur. Við skulum sjá hvernig fróðleiksfúsi virkar og hvað Hrafni, syni Daniels, finnst þennan nýja leikfélaga sinn.
finnst ég alveg útsalega svör. Mér finnst ótrúlega mann. Hlustu hljóð. En þessi hugmynd hjá pabbaðinum að búa til svona leik, hvað fannst þú það? Mér fannst það bara fín hugmynd og bara gaman. En núna áðan voru já, fullt af öðrum krökkum. Hvernig heldur að þeim að þið fundist þetta? Ég held að finnst sumum fannst þetta spennandi, sumum fannst þetta stressandi, sumum fannst þetta skemmtilegt. Ok, en segjast þú, hvað finnst þér vera mest skemmtilegast við þetta? Það er bara að finna dýrin og hlusta á það sem fólki segir í eitthvaðnum. Og áttuður uppáhaldsdýr? Rostungur og refurinn sem hérna. Og hrafninn.